Stewol lahar party mung khaglia haino haikiri masinja lahar party mung Titi se hapangni asupang borom ganang Jagadish Debormani Scott Malkhung tele murani aguli thangla shunai bas Malkhung dadak sidak thutaikya party mung hatai kotor khamtingbari amchayo o party mungo Scott Malkhung mothor naino khoboi khorokburi police belaina sakdu khumanka Tabok nu kaisa Teliamrani bas bai tei chini Jagadish harni gari Scott ora bormara salkago khulai boni driver rok boni Scott rok hospital ro dakha belaikhunu irma susangkha abo kon ID gari rok abo hai ngai thangkha kapan Naibedi dalaike dora ongkha joto nu dera baikha je gari khungsar nonai khorok sasi ongsi abong sapainai ta phone khaiga Tui dewa tokong kami wo chugya kaisanu khungno YTF songsama salno rogoi ompi YTF nok tangai demani nukjaka abo haikeno kubuni dalbidal thairogo bo luku hamkarai samungo gorongoi tongmani nukjaka YTF rokni Bela-belakan tiwal kaham jatuh lugurono tini puila pipeline hambai cawan sibai tek kulumung yafaru tai Eid Mubarak je Muslim basong tonai borno chini pipeline chini siba yafaru tini 3 tarik me tiningka chini kaisa laibuma ni sal tini mano chini YTF ni songsama sal bono regei chini ompi YTF block committee no utuge tini jeng tini yang watukung kami di watukung kamio tangnai 4-5 din sekango je kaisa nobar wati phai nok bai thangmani jeng mangpliro nukha social media rogo news rogo ini abuni nok no jeng tini songsama salno regei buni nok no jeng tangai rilai tongo boni yagulo jeng tini te kaisa panda butongo abongkha jeng blood donation camp khai tongo blood donation camp chini Amarpur Paharpur ni sub center aro blood donation camp songsaka aro paitanga jeng aro thangnai je samung tangai tongnai continue tini complete khaime apono khanani bisi phono jeng onnok no complete khainai jeng wansuklai o songsama chini YTF songsama salno rogoi chini o samung botaro jeng khlailai tong chini tuido ompi amchayo gobangmano mahai amchai tongo amchai rogo tui maningya o nukungo bahino tui kahmaningya boni yak boni bosimiya yang taibo gobangma amchai tongo salka hai kami rogo bata para hai kami rogo lungphung hai kami rogo amai gobangma amchai tongo bongsi para hai ko thai rogo tui rok maningya aborong no tui buchung salpoti no chung tui baglai tongo Piaba jeng procharoga asing nukjagya social media ro asa kereng jagya ai kisa misa je renai ba relai social media o but chini samung toli tongo and je nok tangai rijangnai tongmani taksi doro to bisini jeng bonon puila mano taibu chinaro taibu mai proposal khai tongo jati jeng makhake borno jeng mai kino jono kisa contribution khlai jeng nok tangai rinai je mansak chini tuksak jeng subai rinai hini jeng wan solai tong Bishi burungni haikeno hayong haktor ganangai World Press Freedom Day salbala jagai phayo abo haikeno tini khukuma thunai rokni salno rogoi khoi ampra tongma ma phakuri rokni tongthai nok hayake orphan house tongnai ma phakuri cherai rokno ATKMF ni luaji mumbai cherai rokno
suikong suilai chati tei thungjang mani khani rok bagai ri laikha aro manjakha em borom ganang komal koloi ATKM FF ni kasko সমীর দেববর্মা মিল্টন দেববর্মা no kadoi mothani kubuni adong rok jotono tini phaisok paijak khowai ampurani state children home for tribal boys obo tiprasa buma bupha kwrwi rok ni bagai nainai kwrwi rang thong hamia ekdom kwrwi kebu kwrwi abhai chere rok no orphanage home honobo obo tubui toni family thai tini rok saimano 3rd May অবংখা ওয়ার্ল্ড প্রেস ডে তিনি অংখা কক্তমা থুমনাই রকনি সাল প্রেস ডে হিনজাগো ও প্রেস ডে নি সালো অর ফাইসক পাইজাক অল ত্রিপুরা ককবরক মিডিয়া ফোরাম তিনি স্পেশাল ডে ও বরক স্পেশাল বরক বাই ন খু কरै বুমা বুফা কरै যাইতে গুস্তি কरै তংনানি থাই কरै চানানি মুংসা কरै ত্রিপুরা সারক ন অর তনি তনি ফেমন জাগাও বরক তিনি Kabangma khaganang lukorok ni chubai borok oro tini khata kolom tei satirok yapar phailekha orni orphans tongnai o homo tongnai chere rok no chung borok bai kok salaikya borok orni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlaiti saka orni o CWC ni nai koli tongnai ta chini ta khuksong chonor sabui masai phunuk lai karone chererok aboni sepen kok tama kahame ke borok jotono korinani musu jago tebo sakangai thangnani musu jago ge chini phasing tei sengtini special day all people kok borok media forum ni adong rok ni loge angbo haina ma phaikya angbo tini chini oroni chererok no jotono no wati phai tong ba ni jono kaise sati rifaikya as a part of social contribution social services hisabe eke koktoma thumnai rok ni saltini koktoma thumnai rok kha bishwakarma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sungkha ke nang executive member mani nang executive member da hamjak nang reporter media da hamjak ni ang tabo phano media hamjak ko ang tabo phano media wa thangnani muchung ko media angka obhai kaisa freedom toksa nokha saka o birma hai o toksa nokha saka o birui kok sawoi je boni kharang tongmasu pungmani khanata to kharang pungma hai media rok no bhaine freedom riwoi kok sari kha hanke media rok lahar party wo yakung yak bhai mani bokrok khati mani langma chomani abo salburni routine haisi ngi tongshiwo hastewo abo haike no khuya chan kamini pritom deborma khumulongo thangai tongma jorawo tuijak bulero malkhung oba lut khep haiyei takhuk pritom debormani malkhungo thuthai rimani bulero malkhung khetowo philjak tui ingai thangka lebar atau apa saja yang kita bisa lakukan sebenarnya. Tapuk mungkin jaga biang itu meni omah je kaisa malkhung bai ni malkhung bai kila hapat. Kumulonggo samong nanguhne family 7:30 kologo family ga watu ayuni bakki tongkha ka ba watu kisa komiro hne thaipika haime bele o jaga o taningo kaisa bulero number ka bulero number TR07 1821 আর অব যে খারকে স্পিড কে ফাইকা বিনি রং সাইডাও ফাইয়ে আনি গাড়ি থুতেরে ফাইকা থুতায়ে আনি গাড়ি বাই থাকমা কি অকলগো হাইকে ও মালখুং হাইকে বা ও মালখুং কত বলি রুত্রাগো কোনো অ্যাসিস্ট্যান্ট হাইকে বা ড্রাইভার লোকে কেবো ফানো লোক রক নিয়া কেবা মাই বড় রক তরে তো বড় তো আং তুনু গিয়া ওয়াতিবা
ka driver bo kundang kaya ne nan thama so kare kya driver du so khar thama kya bo gari ya kare Heke driver ni sago kuno mahai party mong jaga ko mahai thairo. bini injured le ang saimiya Injuro ko kuno saimandi. Ke bini mal khunggo tam tong mane it gari it tongo it tija khub samo na hazar kasi iduk tija na gari bo bisi overload rok daga overload অনেক প্রায় overload bo নিজে সে কন্ট্রোল খাইমলি ya ko bini handle no asra overload an mung kai pritom debrma Kami kami ke question PS ps ke jranya blog blog jranya blog যে পার্টি মঙ্গল লাহার পার্টি মানে নিনি তাম তামো খতিং খাতা বকসুন গাড়ি বাইখ্যা সাকা নষ্ট অংখা ओंखाय गारिनि जतन उखुलगो तंबाय माने बाइथां माख्या সাগ রগলে দেরা দে রাখা साक तो कुनो एत असुबिदा रंलिया आं माने बो स्पीड के फाय होनो ना खार माने हाइपनो बो बेले ओवर स्पीड नि बागै थुथेरि फिकेता o je jaga lahar party mong mane obo bo jaga o तामरा बो तो सिउरिया obo bo jaga